मैं थोड़ा हरजाप तो हरेक मंडे 7 बजे तुसीं ते मैं आपस में गल्लां करांगे साडी कम्यूनिटी दियां साडे बच्चों दियां साडे बाहर रहिंदे NRIयां दियां साडे देश दियां तो जो अजकल दे इशू है सानू अफेक्ट करदे उन्हां दियां So let's talk with Harjap. सारे ने कोई फिर स्वागत है तो जी आए प्रोग्राम दे विच गल साडी हुण थोड़ी दिशा बदल रही है गल हो रही थोड़ी कुट कटापे की ते मार कुट की क्योंकि तुहानूं पता जट्टां तो रह नहीं हुंदा हाथ साडे रह नहीं हुंदे ते खास तौर पर एक दो गलासियां लगियां होण तो फिर बंदा कहंदा कुट्टो एक दूजे नूं क्योंकि we want people to fight with and then we fight between ourselves. Gurvinder पहला मैनूं दस कि क्रिमिनल इंजरी कंपनसेशन स्कीम की है CICA स्कीम हैगी भाजी क्रिमिनल इंजरीज कंपनसेशन अथॉरिटी ये स्कीम सैटअप हुई सी 1964 ਦੇ ਵਿੱਚ 1964 ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੇ ਇਹ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਫੰਡਡ ਸਕੀਮ ਹੈਗੀ ਆ from the government ਫੰਡਿੰਗ ਦਿੰਦੀ ਆ GOURMENT ਦੇਸੀ ਸਟਾਈਲ ਤੇ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਕਹਿੰਦੀ ਹੈਗੀ ਆ ਕਿ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਕਿਸੇ ਸ਼ਿਕਾਰ ਹੋਏ ਆ ਕਿਸੇ ਵਾਇਲੈਂਟ ਕ੍ਰਾਈਮ ਦੇ ਤੁਸੀਂ ਬਿਲਕੁਲ ਨਿਰਦੋਸ਼ ਆ ਤੁਹਾਡੇ ਹੱਥਾਂ ਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਤੇ ਵਾਰ ਹੋਇਆ ਸਮਝ ਲਓ ਤੁਸੀਂ ਤੁਰੇ ਜਾਂਦੇ ਆ ਕਿਤੇ ਜਾਂ ਤੁਸੀਂ ਕਿਸੇ ਪੀੜ ਪੜਾਕੇ 'ਚ ਤੁਸੀਂ ਕੋਈ ਤੁਹਾਡਾ ਕੋਈ ਕੰਮ ਕਰ ਜਾਂਦਾ ਹੈਗਾ ਆ ਤੇ ਤੁਹਾਡੀ ਫਾਲਟ ਨਹੀਂ ਸੀਗੀ ਤੇ ਉਹਦੇ ਲਈ ਤੁਸੀਂ ਕੰਪਨਸੇਸ਼ਨ ਕਲੇਮ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੈਗੇ ਪੈਸੇ ਕਲੇਮ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੈਗੇ ਰਾਈਟ ਫਰਜ਼ ਕਰੋ ਕਿ ਮੈਂ ਤੁਰਿਆ ਜਾਣਾ ਤੇ ਮੇਰੇ ਤੇ ਹਮਲਾ ਹੁੰਦਾ ਤਾਂ ਮੇਰਾ ਚੜ ਜਾਂਦਾ ਕਟਾਪਾ ਮੇਰੀ ਟੁੱਟ ਜਾਂਦੀ ਲੱਤ ਦੋ ਬੱਖੀਆਂ ਹੀ ਭੰਨ ਦਿੰਦੇ ਆ ਦੋ ਦੰਦ ਹੀ ਭੰਨ ਦਿੰਦੇ ਆ ਕੀ ਉਹ ਪੁਲਿਸ ਤਾਂ ਆਊਗੀ ਉਸ ਵੇਲੇ ਜੋ ਗੁਨਾਹਗਾਰ ਇਹਨੂੰ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰ ਕਰੂਗੀ ਭਾਈ ਪਰ ਉਹ ਪੁਲਿਸ ਐਕਸ਼ਨ ਵਿੱਚ ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਕੱਖ ਮਿਲਣਾ ਨਹੀਂ ਮੇਰੇ ਤੇ ਲੱਤ ਬਾਂਹ ਟੁੱਟ ਗਈ ਭਾਈ ਮੇਰੇ ਤਾਂ ਬੱਖੀਆਂ ਟੁੱਟ ਗਈਆਂ ਮੇਰੇ ਦੰਦ ਵੀ ਜਾਂਦੇ ਲੱਗੇ ਹਸਪਤਾਲ 'ਚ ਵੀ ਹਸਪਤਾਲ ਹੀ ਜਾਓਗੇ ਹੁਣ ਹਨਾ ਹੁਣ ਮੰਦਰ ਤੇ ਲੈ ਕੇ ਨਹੀਂ ਜਾਊਗਾ ਕੋਈ ਉਸ ਵੇਲੇ ਮਰਿਆ ਹੋਊਗਾ ਬੰਦਾ ਹੋਊਗਾ ਕੁੱਟ ਕਟਾਪੇ ਨਾਲ ਤਾਂ ਉੱਥੇ ਤਾਂ ਜਾਣਾ ਪਊ ਸੋ ਜਦੋਂ ਉਹ ਪੁਲਿਸ ਵਾਲੇ ਆਉਂਦੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਤਾਂ ਫੜ ਲਿਆ ਜਿਨ ਬੰਦਾ ਕੀਤਾ they not going to give you anything for that apart from the satisfaction of seeing that person ਤੁਹਾਨੂੰ crime reference number ਮਿਲਣਾ ਹੈਗਾ crime reference number ਮਿਲਦਾ oh thank you very much but so now I can claim compensation for that right that's what the CICA open you up to a claim representing a figure for those injuries okay that you've sustained ਨਾਲੇ ਹੁਣ ਜਿੱਦਾਂ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਪੁਲਿਸ ਆਈ ਇਹ ਵੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਕੰਡੀਸ਼ਨ ਹੈ ਪੁਲਿਸ ਆਵੇ ਉੱਥੇ ਪੁਲਿਸ ਦੀ ਇਨਵੋਲਵਮੈਂਟ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਇਹ ਨਾ ਕਿ ਉੱਥੇ ਮੈਂ ਕਹਾਂ ਜੀ ਮੈਨੂੰ ਜੇ ਮੈਂ ਦਾਰੂ ਪੀ ਕੇ ਆਪਣਾ ਸਿਰ ਮਾਰਵਾ ਲੈਂਪ ਪੋਸਟ ਨਾਲ ਤੇ ਬਾਅਦ ਚ ਕਹਾਂ ਮੈਨੂੰ ਗੋਰੇ ਉੱਟ ਗਏ ਮੈਨੂੰ ਗੋਰੇ ਕੁੱਟ ਗਏ ਇਦਾਂ ਨਹੀਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਪੁਲਿਸ ਇਦਾਂ ਨਹੀਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਤਾਂ ਉਦਾਂ ਐਕਚੁਅਲੀ ਰੂਲਸ ਇਦਾਂ ਵੀ ਹੈਗੇ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ 2 ਸਾਲਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਆ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਪੁਲਿਸ ਨੂੰ ਪਰ ਬੈਟਰ ਇਦਾਂ ਹੀ ਆ ਜਿਹੜੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵਾਇਲੈਂਟ ਹੁੰਦੇ ਉਹ ਤਾਂ ਇੱਕਦਮ ਹੀ ਪੁਲਿਸ ਉਸ ਵੇਲੇ ਸਾਨੂੰ ਕਲੇਮ ਦਾ ਥੋੜੀ ਪਿਆ ਤੁਸੀਂ ਜਾਨ ਤੁਹਾਡੀ ਬਚੇ ਜਾਨ ਤੁਹਾਡੀ ਦਾ ਹੁੰਦਾ ਆ ਤੇ 2 ਸਾਲਾਂ ਦਾ ਤਾਂ ਹੁੰਦਾ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਐਕਚੁਅਲੀ ਇੰਜਰੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਫਿਜ਼ੀਕਲੀ ਤੱਕ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀਆਂ ਮੈਂਟਲ ਵੀ ਜੇ ਤੁਹਾਡੀ ਕੋਈ ਇੰਜਰੀ ਹੋਈ ਆ ਜੇ ਤੁਹਾਡਾ ਕੋਈ ਨਜ਼ਦੀਕੀ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਫਰੈਂਡ ਪਾਸ ਅਵੇ ਵੀ ਹੋਇਆ ਹੈਗਾ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਸੋਚਦੇ ਆ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂਟਲ ਕੋਈ ਟਰੋਮਾ ਉਸ ਕਰਕੇ ਹੋਇਆ ਤੁਸੀਂ ਉਹਲੇ ਵੀ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਹੋ ਜਾਣਾ ਹੁਣ ਇਸ ਵੇਲੇ ਵੀ ਸਾਡਾ ਕੱਟਾ ਮਰ ਗਿਆ ਸੀ ਪਿਛਲੇ ਸਾਲ ਮੈਂ ਆਮ ਟਰੋਮਾਟਾਈਜ਼ਡ ਬਾਈ ਉਹ ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਕਰਦਾ ਸੀ ਉਦੋਂ ਤੇ ਉਹਲੇ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਇਮੋਸ਼ਨਲ ਟਰੋਮਾ ਹੈ ਜਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਕੋਈ ਮੈਂਟਲ ਟਰੋਮਾ ਆ ਤੁਸੀਂ ਉਹਲੇ ਵੀ ਕਲੇਮ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੈਗੇ ਆ ਅੱਛਾ ਪਰ ਇਦਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਾਉਣਾ ਪੈਂਦਾ ਹੈਗਾ ਵੀ ਪੁਲਿਸ ਦੀ ਇਨਵੋਲਵਮੈਂਟ ਸੀਗੀ ਪਹਿਲੀ ਤਾਂ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਕਿ ਪੁਲਿਸ ਉੱਥੇ ਆਵੇ ਪੁਲਿਸ ਇਨਵੈਸਟੀਗੇਟ ਕਰੇ ਉਹ ਕ੍ਰਾਈਮ ਨੂੰ ਰਾਈਟ ਇਹ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਕਿ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਸਜ਼ਾ ਹੋਵੇ ਜਾਂ ਨਹੀਂ ਜਿਵੇਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਹੀਂ ਉਹ ਇਦਾਂ ਵੀ ਨਹੀਂ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈਗਾ ਵੀ ਉਹਦੀ ਕੋਈ ਕਨਵਿਕਸ਼ਨ ਹੋਵੇ okay as long as you told the police and they've investigated hospital doctor ਜਾਣਾ is important as well oh very important ਤੁਹਾਡੀ ਇੰਜਰੀ ਹੋਈ ਹੈ ਸੱਟ ਲੱਗੀ ਫਿਰ ਹਸਪਤਾਲ ਜਾਣਾ ਪਊ ਜਾਂ ਡਾਕਟਰ ਦੇ ਨਹੀਂ ਗਏ ਮਤਲਬ ਜੇ ਡਾਕਟਰ ਦੇ ਨਹੀਂ ਗਏ ਹੈਗੇ ਤਾਂ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਤੁਹਾਡੀ ਸੱਟਾਂ ਵੀ ਇਹ ਲੱਗਦੀਆਂ ਹੋਣੀਆਂ it's just my dad always tells me a story right and they talk about ਤੁਸੀਂ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿ ਹਸਪਤਾਲ ਦੀ ਗੱਲ ਕਿਉਂ ਕਰ ਰਹੇ ਸੱਟ ਲੱਗੇ ਤਾਂ ਹਸਪਤਾਲ ਡੈਡੀ ਸਾਨੂੰ ਸਟੋਰੀ ਦੱਸਦੇ ਹੁੰਦੇ ਕਿ ਪੁਰਾਣੇ ਪਿੰਡਾਂ 'ਚ ਜਦੋਂ ਲੜਾਈਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਸੀਗਾ ਤੇ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਸੀਗਾ ਸਾਡੇ ਪਿੰਡ ਉਹਨੇ ਇੱਥੇ ਦਾਤ ਮਾਰਿਆ ਦਾਤੀ ਮਾਰੀ and the side of his head just here came off the mask that came off he just picked it up put a pad around it and just kept on fighting and in them days hardcore jats that's how they fight but nowadays if someone took the side of your head off you'd probably end up in hospital. Yeah, it's funny you should mention an Indian citizen. You don't even have to be a British citizen. No, you don't have to be a British citizen. ਇਹ ਜ਼ਰੂਰੀ ਨਹੀਂ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਪੱਕੇ ਹੋ ਜਾਂ ਬ੍ਰਿਟਿਸ਼ ਸਿਟੀਜ਼ਨ ਹੋ ਨਹੀਂ
as long as police involved ਆ ਤੁਸੀਂ medical help seek ਸਾਡੇ ਕੀਤੀ ਕਈ ਹੈਗੀ ਇਦਾਂ ਫੌਜੀਆਂ ਦੇ ਵੱਜੀ ਹੋਣੀ ਹੈ ਪਰ ਇਦਾਂ ਦਾ ਚਲੋ ਇਹ ਕੋਈ ਮਾਣ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਤਾਂ ਹੈ ਨਹੀਂ ਪਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ they can claim for that ਪੈਸੇ ਤਾਂ ਮਿਲ ਸਕਦੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਦਾਂ ਦੇ ਮਿਲ ਸਕਦੇ ਸਾਡੇ ਕਈ ਬੰਦੇ ਨਾਲ claim ਦਰਜ ਕਰ ਸਕਦੇ they have a fight and you know and police are involved and all that ਪਰ ਇਹ ਚ ਕੀ ਸ਼ਰਤਾਂ ਹੈ ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਿ ਇਹ ਹੋ ਸਕਦਾ ਕਿ ਮੈਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਕੁੱਟਣ ਚੱਲਿਆ ਹੋਵੇ ਤੇ ਕਿਰਪਾਨਾ ਲੈ ਕੇ ਤੇ ਮੈਂ ਤੇ ਬਾਅਦ ਚ ਕਹਾਂ ਨਹੀਂ ਯਾਰ ਬੰਦਾ ਮੈਨੂੰ ਕੁੱਟ ਸਿੱਟਿਆ ਹਾਂ ਤੁਹਾਡੀ ਬਿਹੇਵੀਅਰ ਕਰਕੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕੁੱਟ ਨਹੀਂ ਪਈ ਰਾਈਟ ਹੋ ਸਕਦੀ ਜਾਂ ਜੇ ਤੁਹਾਡੀ ਬਿਹੇਵੀਅਰ ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਸੜਕ 'ਚ ਕਹੋਗੇ ਕਿਸੇ ਦੀ ਮਾਂ ਭੈਣ ਨੂੰ ਗਾਲਾਂ ਕੱਢੋ ਬਾਅਦ 'ਚ ਕਹੋ ਮੈਨੂੰ ਕੁੱਟ ਗਿਆ ਜਾਂ ਤੁਸੀਂ ਕਿਤੇ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਟੀਨੀ ਨੂੰ ਛੇੜ ਦਿਓ ਜਾਂਦੇ ਜਾਂ ਤੁਸੀਂ ਕੋਈ ਆਪਣੇ ਬੇਸਬਾਲ ਬੈਟ ਨਾਲ ਲਈ ਤੁਰੀ ਫਿਰੋ ਅਸੀਂ ਅੱਜ ਜੋਗਿਆ ਕੁੱਟਣਾ ਹਮੀਕੇ ਨੂੰ ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਈ ਕੁੱਟ ਨਹੀਂ ਹੁਣੇ ਮੋਰੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਢਾਲਣ ਤੇ ਬਾਅਦ ਪੁਲਿਸ ਵਾਲੀ ਰਿਪੋਰਟ 'ਚ ਨਿਕਲੇ ਵੀ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਤੁਹਾਡਾ ਕਸੂਰ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਹਥਿਆਰ ਨਿਕਲੇ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਤੁਰੇ ਫਿਰਦੇ ਸੀ ਬੇਸਬਾਲ ਬੈਟ ਲੈ ਕੇ ਫਿਰ ਉਹ ਫਰਾਊਂਡ ਅਪਨ ਆ ਜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਕ੍ਰਿਮੀਨਲ ਰਿਕਾਰਡ ਵੀ ਆ ਉਹ ਵੀ ਤੁਹਾਡੇ ਖਿਲਾਫ ਕਾਊਂਟ ਕਰਦਾ ਹੈ ਇਦਾਂ ਨਹੀਂ ਉਹ ਪ੍ਰੈਜੁਡਿਸਡ ਹੈਗੇ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਿਲਕੁਲ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਤੁਹਾਡਾ ਕੇਸ ਕੰਸੀਡਰ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਪਰ ਉਹ ਇਦਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਵੀ ਤੁਹਾਡਾ if I've got a criminal record for like ABH and GBH in the past it will work against them it will work against you and the tariff or that's what they call the damages that they award. There's a lot of youngsters out there who've been victims of crime who've been beaten up or something like that and they don't know about the scheme that they can claim or they've been out on for a night out and they've just and they've got caught up all have who hasn't had a bit of don't think you've really become a man until you had one and then that avenue is open to them to lodge a claim. Not many people know that the CACA exists. Yeah, a lot of people ਆਪਣੇ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਿ ਮਹਿਕਮਾ ਹੈਗਾ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਕੋਈ ਜਿਸਮਾਨੀ ਹਮਲਾ ਲੈ ਸਕੂਲ my favorite phrase from the year 2000 ਜੇ ਕੋਈ ਜਿਸਮਾਨੀ ਹਮਲਾ ਹੋਇਆ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਤਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਕੁੱਟ ਪਈ ਹੈ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਤੋਂ ਕਲੇਮ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੈਗੇ ਆ a lot of people have been victims of crime like that a lot I mean since 1964 since the scheme was set up they've paid £3 billion out. So you do the math. That's a lot of money. That's a lot of money. Yeah, not to the same banda, I hope. Yeah, but no. I hope not. But also, ਇਦਾਂ ਨਹੀਂ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਕਲੇਮ ਦਰਜ ਕਰੋ ਤੇ ਉਹ ਹਫਤੇ ਖੰਡ ਚ ਤੁਹਾਨੂੰ ਚੈੱਕ ਕਰ ਦੇਣਗੇ ਇਦਾਂ ਨਹੀਂ ਕਿ ਅੱਛਾ ਛੇਤੀ ਨਹੀਂ ਚੈੱਕ ਕਰਦੇ ਨਹੀਂ ਛੇਤੀ ਨਹੀਂ ਇਹ ਓਬਵੀਅਸਲੀ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਫੰਡਡ ਸਕੀਮ ਲੈਣੀ ਸੀ ਅਸੀਂ ਕਿਉਂਕਿ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਫੰਡਡ ਸਕੀਮ ਵੀ ਆ ਕਿ ਲੋਕੀ ਇਦਾਂ ਦੇ ਵੀ ਹੈਗੇ ਆ ਜਿਹੜੇ ਫਾਇਦਾ ਉਠਾਉਂਦੇ ਇਸ ਗੱਲ ਦਾ ਕਿ ਓਬਵੀਅਸਲੀ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ 'ਚ ਕੋਈ ਖਰਚਾ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੌਜ ਕਰਨ ਲਈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਫੋਰਮ ਭਰਨੇ ਪੈਂਦੇ ਆ ਕਾਫੀ ਨਿਗਰਾਨੀ ਨਾਲ ਵਕੀਲ ਦੀ ਫੀਸ ਤਾਂ ਦੇਣੀ ਪੈਂਦੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵਕੀਲ ਦੀ ਫੀਸ ਤਾਂ ਓਬਵੀਅਸਲੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੇਣੀ ਪੈਂਦੀ ਹੈਗੀ ਆ ਵਕੀਲ ਤੁਸੀਂ ਯੂਜ਼ ਕਰਨਾ ਹੈਗਾ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਐਗਰੀਮੈਂਟ ਕਰ ਸਕਦੇ ਪਰ ਉਹ ਤੁਹਾਡਾ ਐਨ ਕੇਸ ਹੈਂਡਲ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ ਪੂਰੀ ਨਿਗਰਾਨੀ ਨਾਲ ਹੈਡੇਕ ਦੂਰ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਆ literally from the kicking and from the I mean you've got to have suffered some what sort of so I suppose ਜਿੰਨਾ ਗੰਭੀਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸੱਟ ਲੱਗੀ ਹੋਵੇ ਉਸ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪੈਸੇ ਮਿਲਦੇ ਉਹ ਡੈਮੇजेस ਜਿਹੜੇ ਅਵਾਰਡ ਕਰਦੇ ਉਹ ਸਾਡੇ ਹੈਗੇ ਟੈਰਿਫ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ 400 like a rate card like a like ਕੋਈ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਦੇ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਇਦਾਂ ਹੈ ਵੀ ਜਿੱਦਾਂ ਹੁਣ ਲੱਖ 1000 ਪਾਉਂਡ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ 2.5 ਲੱਖ ਪਾਉਂਡ ਤੱਕ ਆ ਇਹ ਦਿੰਦੇ really but like you have to die for that 2.5 ਲੱਖ ਨੇ ਉਹਦਾ ਕੀ ਫਾਇਦਾ if you've like sort of say if you've lost the sensation in your hand okay the tariff payment for that is £8,200 so that's just losing the sensation in your hand but there's pros and cons in a lot of people say if knocked out or something you get money for that you get money for that nose but the minimum payment for them is £1,000 the maximum well no just the minimum payment is £1,000 generally a broken nose, cuts and all that, I suppose. Cuts, broken limbs, so, missing limbs sometimes you're involved. You're like missing limbs? Yeah, well, as a result of the get your hand locked off incident. At the minute, I mean, for example, ਜਿਹੜੀਆਂ Cumbrian shootings ਹੋ ਕੇ ਹਟੀਆਂ ਹੈਗੀਆਂ ਉਹ ਸਾਰੇ claims ਇਹ deal ਕਰ ਰਹੇ ਹੈਗੇ ਆ because ਕਈ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਦਰਜ ਕੀਤੇ ਹੈਗੇ ਆ ਵੀ ਸਾਡੇ mental trauma ਹੋਇਆ shootings ਦੇਖ ਕੇ ਜਾਂ ਕਈ ਲੋਕੀ ਇਨਵੋਲਵ ਸੀਗੇ ਕਈ ਲੋਕੀ obviously ਉਹ ਗਨਮੈਨ ਤੋਂ ਬਚ ਵੀ ਗਏ ਸੀਗੇ one survived didn't he one shot but he survived one person survived so they're dealing with them and there's even some information on all their literature about that but it's a facility open to all really you don't even have to know about it a lot of people don't know about it well I'm surprised that it's a government funded scheme and not many people do know about it but it's an avenue that you can
you know ਇਦਾਂ ਵੀ ਕਈ ਹੁਣ ਲੋਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਆ ਮੁਲਕ ਇਦਾਂ ਦਾ ਸਾਡੀ ਦੇਖਭਾਲ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਸਾਡੇ ਸਹੂਲਤਾਂ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀਆਂ ਜਿਹੜਾ ਐਸ ਮੁਲਕ ਨੂੰ ਨਿੰਦਦਾ ਨਾ ਪਹਿਲੀ ਤਾਂ ਗੱਲ ਇਹ ਆ ਉਹ ਇੰਡੀਆ ਨਹੀਂ ਰਹਿ ਕੇ ਆਇਆ ਰਾਈਟ ਦੂਜੀ ਗੱਲ ਇਹ ਆ ਕਿ you can't come from a country like where we us lot come from and then have a go at this country ਇੱਥੇ ਤਾਂ ਭੁੱਖੇ ਨੂੰ ਰੋਟੀ ਮਿਲਦੀ ਆ ਜਿਹੜਾ ਕੋਈ ਘਰ ਹੈ ਨਹੀਂ ਉਹਨੂੰ ਛੱਤ ਮਿਲਦੀ ਹੈ ਰਾਈਟ ਤੁਹਾਡੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਫ੍ਰੀ ਪੜ੍ਹਾਈ ਮਿਲਦੀ ਇਨ ਇੰਡੀਆ ਪੜ੍ਹਾਈ ਵੀ ਨਹੀਂ virtually is not free if you want to get top schools and all ਦਵਾਈਆਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਫ੍ਰੀ ਮਿਲਦੀਆਂ ਡਾਕਟਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਫ੍ਰੀ ਮਿਲਦਾ ਹੈ ਇੱਥੇ ਇਸ ਮੁਲਕ ਤੋਂ ਤਾਂ ਮੌਜਾਂ ਤੇ ਇੱਥੇ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਮਾੜੀ ਗਲਤ ਕਰੋ ਪੁਲਿਸ ਵਾਲੇ ਕਟਾਪਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਚਾੜ ਸਕਦੇ ਤੁਹਾਡੇ ਤੁਸੀਂ ਉਲਟਾ ਉਹਨਾਂ ਤੇ ਕਲੇਮ ਕਰ ਸਕਦੇ ਉੱਥੇ ਇੰਡੀਆ 'ਚ ਤਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਉਹਦੇ ਬਿਨਾਂ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਕਟਾਪਾ ਚਾੜ ਦਿੰਦੇ ਤੇ ਬਾਅਦ ਸ਼ਾਇਦ ਪੁੱਛ ਵੀ ਲੈਣ ਕਿ ਕੀ ਕੀਤਾ ਸੀ ਕਾਕੇ ਤੇ ਬਾਅਦ ਕਹਿੰਦੇ ਚੱਲ ਫਿਰ 2-3 ਕੇਸ ਪਏ ਉਹ ਅਨਸੋਲਵਡ ਤੇਰੇ ਉੱਤੇ ਪਾ ਦਿੰਦੇ ਆ ਮਤਲਬ this country offers good facilities it looks after you I mean that's one scheme whereby if you are blameless you are innocent you've been caught up in something you didn't mean to be caught up in that you know you can get compensation for it the other thing is that ਇਹ ਵੀ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਕਹਿਣਾ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਜੇ ਇੱਕ ਹੁਣ ਜੇ ਸਮਝ ਲਓ ਤੁਹਾਡੇ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੁਛ ਅਣਬਣ ਹੋ ਗਈ ਹੈਗੀ ਆ ਤੇ ਉਹ ਇਹ ਤੇ ਫੇਵਰੇਬਲੀ ਨਹੀਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇਖਦੇ ਹੈਗੇ ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਿ ਇੱਕ ਭਰਾ ਦੂਜੇ ਭਰਾ ਨੂੰ ਕੜਾਪਾ ਕਰੀ ਜਾਵੇ ਕੁੱਟ ਦੇਵੇ ਤਾਂ ਫੇਰ ਕਲੇਮ ਕਰਨਾ ਬਿਕਾਜ਼ ਜਦੋਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਫਿਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਵਾਰਡ ਕਰਨਾ ਹੈਗਾ ਆ ਜੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲੱਗਾ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਅਫੈਂਡਰ ਸੀਗਾ ਉਹਦੇ ਕੋਈ ਬੈਨੀਫਿਟ ਸ਼ਾਇਦ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋਊ ਮਤਲਬ ਹਰੇਕ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਦੇਖਦੇ ਆ ਕਿ ਹਰੇਕ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਦੇਖਦੇ ਸੋ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਰੂਲ ਕਾਫੀ ਸਟ੍ਰਿਕਟ ਆ ਸਾਲ ਖੰਡ ਲੱਗ ਜਾਂਦਾ ਆ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਰਿਸਪੌਂਸ ਦਿੰਦੇ ਆ it does take time because of the volume ਕਿੰਨਾ ਟਾਈਮ ਲੱਗ ਜਾਂਦਾ ਸਾਲ ਖੰਡ ਤਾਂ at least ਲੱਗ ਜਾਂਦਾ ਹੈ at least ਸਾਲ minimum ਸਾਲ ਲੱਗ ਜਾਂਦਾ ਹੈਗਾ ਤੇ ਜਾਤੀ ਤੱਕ ਇਹ ਡੀਲ ਕਰਦੇ ਹੈਗੇ ਆ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹਨਾਂ ਕੋਲ ਵੋਲਿਊਮ ਵੀ ਕਾਫੀ ਆ obviously government funded scheme ਹੈ so it's a good scheme really you should take further of it well you should take I'm not saying go out there and get kicking every week but if you have taken one if you have how many years do you have to claim well within 2 years the claim you've got to have made your claim within 2 years okay reported it to them and obviously the 2-year gap is there because je tusi victim hoye hege a you know you're not going to go oh hang on I had a kicking yesterday I'll make a claim today because you're going to be going through the trauma so je main pichle saal mere naal koi kuttmar hoyi hai to main eda hoya shikar I can still make a claim you can still make a claim really or going back to sort of 2008 you know late 2008 now obviously December say from 2009 onwards you'd still have that window open to make a claim as long as obviously there's a police involvement you've got access to medical reports and what have you because ਉਹ ਸਾਰਾ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਚੈੱਕ ਕਰਦੇ ਆ ਡਾਕਟਰਾਂ ਹਸਪਤਾਲਾਂ ਨੂੰ ਲਿਖਦੇ ਆ ਪੁਲਿਸ ਰਿਪੋਰਟ ਵੀ ਉਹ ਮੰਗਾਉਂਦੇ ਹੈਗੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਤੁਸੀਂ ਡਾਕਟਰ ਸਿੰਘ ਮਾਰੇ ਬਣਾ ਦੇ ਰਿਪੋਰਟ ਜੀ ਇਦਾਂ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਇਦਾਂ ਨਹੀਂ ਕੰਮ ਚੱਲਣਾ ਹੈਗਾ ਫੋਟੋਆਂ ਵੀ ਉਹ ਦੇਖਦੇ ਹੈਗੇ ਆ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣਾ ਕਈਆਂ ਦਾ ਇੰਨੇ ਸੱਟਾਂ ਲੱਗੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਉਹ ਆਪ ਹੀ ਆਪਣਾ ਕੇਸ ਸਟ੍ਰੈਂਥਨ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਹੈਗੇ ਆ ਕਿਉਂਕਿ but sometimes the police take photos of you when you attend the scene and stuff like that don't they exactly this is it and sometimes there are a lot of people out there who haven't even made a claim and who haven't even thought about making a claim well they don't know the facility exists for them to make a claim well now they do now they can come and make a claim or they can come and see you and you can initiate it and no problems at all so now we're just going to talk a little bit about becoming a vakil ਕਿ ਵਕੀਲ ਕਿੱਦਾਂ ਬਣੀਦਾ ਕਿੱਦਾਂ ਨਹੀਂ because there's a lot of youngsters watch the program and ਸੋਚਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ ਕਿ ਅਸੀਂ ਵਕੀਲ ਬਣਨਾ I'll give you my little bit of info and I'm sure you can give me yours but ਵਕੀਲ ਦਾ ਰੂਟ ਬਣਨਾ ਕਿ ਕਿੰਨਾ ਸੌਖਾ ਹੈ ਕਿੰਨਾ ਨਹੀਂ and what's it how do you become a ਵਕੀਲ ਵਕੀਲ ਤਾਂ ਇਦਾਂ ਹੈ ਵੀ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ with great bad luck like that's the first thing with a deep sigh he begins his story but ਵਕੀਲ ਦਾ ਇਦਾਂ ਹੈ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ law degree ਕਰਦੇ ਹੈਗੇ ਆ 3 ਸਾਲਾਂ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰੀ ਨਹੀਂ ਵੀ ਤੁਸੀਂ law degree ਵੀ ਕਰਨੀ ਹੋਰ ਵੀ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ ਹੋਰ ਵੀ ਕੁਝ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ ਪੋਲਿਟਿਕਸ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ ਜਾਂ ਸਾਇੰਸ ਬੇਸਡ ਡਿਗਰੀ ਵੀ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ 3 ਸਾਲ ਡਿਗਰੀ ਤੁਸੀਂ ਕਰਕੇ ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀ LPC ਕਰਦੇ ਆ ਜਿਹਨੂੰ ਬੰਦੇ law school ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਆ law school legal practice course legal practice course ਤੇ ਉਹ ਸਾਲ ਖੰਡ ਲਈ ਉਹ ਹੁੰਦਾ ਆ ਬਾਅਦ ਚ ਫਿਰ ਤੁਹਾਨੂੰ training contract ਲੱਭਣੀ ਪੈਂਦੀ ਆ it's all about training contracts at the moment all about well we were discussing it not long ago the whole system's up for review now so if there's any prospective solicitors out there watching they might not even have to do a training contract in 3 or 4 years ago that's right that's it ਆਪਾਂ ਕਿੰਨੇ ਥਾਂ ਤੇ ਧੱਕੇ ਖਾਦੇ that's right and that is mainly the hard for usually one training contract space there's hundreds of applicants hundreds of applicants so the really companies that can pick and choose
How would you make your CV stronger to make a company choose you? Or is it all about who you know rather than what you know? Well, to be honest, the route that I came down, it was more luck, you know. There's a luck factor in it as well. There's a luck element, yeah. There's a strong luck element in it. You've got to show self-initiative. You know, the training contract's not going to come to you. You've got to go out and get it. It's not something you've got a born right to have. You know, you do hear stories. A lot of people, writing letters and not getting responses. I told you I must have wrote about 400. ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਮੈਂ 400 ਚਿੱਠੀਆਂ ਅਪਲਾਈ ਕੀਤੀਆਂ ਸ਼ਾਇਦ ਉਹਨਾਂ ਚੋਂ 50 ਰਿਪਲਾਈ ਵੀ ਆਏ ਹੋਗੇ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਚੋਂ ਜਿਹੜੇ ਰਿਪਲਾਈ ਆਏ ਸੀਗੇ they were all sorry we can't entertain you. 300 odd never even bothered to reply, so it's just wasting stamps. And I suppose when I got my training contract, I'd given up all hope of getting a training contract. Yeah. Because I thought I wasn't getting it, so I started fitting windows with my dad and shop fans. And we fitted windows at a solicitor's. And then the solicitor asked, he goes, what do you do? And I said, I'm actually a law student and I've done law school. What are you doing fitting windows? He goes, what are you doing fitting windows? And I said, well, it's not out of choice, believe me, but it's like, you know, you can't get a training contract. And he goes, well, I'll give you a shot and you can work here. There's a lot of element of working for free and work experience, get as much experience as you can. ਹੁਣ ਜੇ ਤੁਸੀਂ training contract ਲੱਭਦੇ ਆ ਜ਼ਰੂਰੀ ਨਹੀਂ ਵੀ ਤੁਸੀਂ training contract. If you can get your foot in the door somewhere, it's important. You know, as a paralegal, as experience. You know, ਕਈ ਲੋਕੀ ਹੁਣ ਕਈ ਨੇ ਤਾਂ ਕਦੇ ਵੀ ਅਸੀਂ ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਕਿਹਾ ਵੀ ਚਾਹ ਦਾ ਕੱਪ ਬਣਾ ਦੇ ਮੇਰੇ ਲਈ ਇਦਾਂ ਫੋਟੋ ਕਾਪੀਇੰਗ ਤੇ ਸਾਰਾ ਦਿਨ. You have to go through it. You have to do it all. We've all done it. We've all done it, mate. We all had to leg it down to the post offices, go and collect documents from somewhere, you know, park the boss's car. Yeah, take the DX. Had to do it all, mate. Take the DX. One of my favourite jobs was taking a DX. Take the DX because you got out 15 minutes early. Yeah, so take the DX, do the post. It's all stuff that has to be done, isn't it? It's also, and if you start from the bottom as well, the only way is up, then that's how you got to look at it. But get yourself in to get a lot of experience. Yeah, ਜ਼ਰੂਰੀ ਨਹੀਂ ਵੀ training contract ਤੁਹਾਨੂੰ ਫਰਮਾਂ ਨਾਲ ਹੀ ਮਿਲਦੀਆਂ ਹੈਗੀਆਂ ਕਈ private practice in-house ਵੀ ਕਈ ਜਿੱਦਾਂ ਹੁਣ you know, BT have legal, BT have legal departments. I'm sure all the big companies do it. Yeah, and so sometimes you'll see an advert and you'll think, hang on, well, what are they doing taking on solicitors? What's British Gas Works with trainees and stuff like that. But they have their own legal departments because they're big. Big firms. Multi-corporates. So it's you have to keep looking. Keep plugging away, I suppose. Persevere. And not just give up. Yeah, and it'll come. And I'm telling you, look. Some people have this thing, I'm going to make it on my own and stuff like that. But if your family members know some lawyers and they can help and put in a word for you, take the offer, mate. Because all you're going to do otherwise is end up wasting a few years down the line. I suppose you should take any help that's available to you. Yeah, a few weeks ago I was at Radio 4 on a car and this chap, nothing to do with law, but he'd gone around the financial sector in Birmingham, handing his CV in, going in personally and doing it. And he landed himself a job offer. You know, so sometimes thinking outside the box as well in times like this will help you. But be prepared to work hard and probably for free to some extent and be prepared to learn whatever you do and use that as a, I suppose, a footstep. Yeah, and there you go. To climb the ladder. Hopefully things should open up. Thanks for coming down. Thank you. Good to see you. No problems, Paji. Thank you very much. ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਦਿੱਤੀ ਖਾਸ ਤੌਰ ਤੇ ਕਲੇਮਾਂ ਤੇ ਡਿਵੋਰਸਾਂ ਤੇ ਤੁਹਾਡਾ ਨੰਬਰ ਸਕਰੀਨ ਤੇ ਆ ਰਿਹਾ ਸੀ ਹੋਪਫੁਲੀ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਨੋਟ ਕਰ ਲਿਆ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਤੁਹਾਡਾ ਕੰਟੈਕਟ ਕਰਨਾ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ ਗਾਹਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਆਉਂਦੇ ਜਾਂਦੇ ਰਹੋ ਜੇ ਕੋਈ ਨਵੀਂ ਅਪਡੇਟ ਹੋਈ ਜਾਂ ਨਵੀਂ ਇਦਾਂ ਦਾ ਕੁਝ ਹੋਇਆ ਐਂਡ ਵੀ ਵਿਸ਼ ਯੂ ਲੱਕ ਤੁਹਾਡੇ ਵੈਂਚਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਐਂਡ ਇਨ ਯੋਰ ਬਿਜ਼ਨਸ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ 5 ਦਿਨ ਖੁੱਲੇ ਹੋਣੇ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ 5 ਦਿਨ ਤੁਸੀਂ ਸਾਨੂੰ ਮਿਡਲੈਂਡਸ ਵੀ ਮਿਲ ਸਕਦੇ ਹੈਗੇ ਆ ਬਰਮਿੰਗਮ ਵੈਸਟਮੌਂਟ ਹਾਈ ਸਟਰੀਟ ਤੇ ਲੈਸਟਰ ਵੀ ਮਿਲ ਸਕਦੇ ਹੈਗੇ ਆ ਲੰਡਨ ਵੀ ਮਿਲ ਸਕਦੇ ਹੈਗੇ ਆ ਸਾਊਥ ਹੋਲ ਸੋ 5 ਦਿਨ ਖੋਲੀ ਦਾ ਹੈਗਾ ਨਵੀਂ ਬਿਜ਼ਨਸ ਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਆ ਵੀ 5 ਦਿਨਾਂ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵੀ ਕਰਨਾ ਪੈਂਦਾ ਹੈਗਾ 7 ਦਿਨ ਲਾਇਆ ਕਰ ਮੇਰਾ ਪੁੱਤ 2 ਦਿਨ ਵਿੰਡੇ ਪਾ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਮੇਰੇ ਤੈਨੂੰ ਸਕਾਲ ਦਿੰਦੇ ਮਾਸਟਿਕ ਗਨ ਖਾਣੀ ਤੇ so yeah the number was up there it's 0121 553 6727 so give us a call if we can help you with anything and we'll take it from there ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਿਲੂੰਗਾ ਹੁਣ ਫਰਾਈਡੇ 7 o'clock ਹਾਂਜੀ ਫਰਾਈਡੇ ਵੀ ਆਉਣਾ ਪੈਣਾ ਦੇਖੋ ਜੋ ਤੁਹਾਨੂੰ ਛੁੱਟੀ ਹੋਣੀ ਆ ਮੈਂ ਇੱਥੇ 7 ਵਜੇ ਲੱਗਾ ਹੋਣਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਲਾਹਾਂ ਦੇਣਾ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਦੀਆਂ amazing isn't it the things I have to do I have to come in the Monday after as well no rest for Harjap ਤੇ ਕੱਲ ਨੂੰ ਮੈਂ ਹੋਊਂਗਾ ਬਰਮਿੰਗਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੇ ਕਿਸੇ ਨੇ ਆ ਕੇ ਮਿਲਣਾ ਵੈਸਟ ਬ੍ਰੋਮਿਚ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਨੂੰ ਮਿਲ ਸਕਦੇ ਆ I think Thursday and Friday we may be closed Saturday Sunday ਅਸੀਂ ਬੰਦ ਹੋਣਾ ਜਦੋਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਬੰਦ ਹੋਣਾ and even Monday and Tuesday ਅਗਲੀ week is a public holiday ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਤੇ ਬਟ ਇੰਡੀਅਨਾਂ ਲਈ ਕੋਈ ਪਬਲਿਕ ਹੌਲੀਡੇ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਆਪਣੇ ਖਾਸ ਤੌਰ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਲਈ ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਇਹ ਦੇਖ ਰਹੇ ਪਬਲਿਕ ਹੌਲੀਡੇ ਵਧੀਆ ਡਬਲ ਟਾਈਮ ਲੱਗੂ ਸਾਡੀ ਬੀਬੀਆਂ ਦਾ ਫਾਰਮਾਂ 'ਚ ਤੇ ਫੈਕਟਰੀਆਂ 'ਚ
ਕਰੋ ਬਡਾਂਗਾ ਮੁਰਗੇ ਦੀਆਂ ਤੇ ਅਸੀਂ ਹਾਂ ਟਰਕੀ ਜ਼ਰੂਰ ਖਾਓ ਜੇ ਟਰਕੀ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਖਾ ਹੋਇਆ ਕ੍ਰਿਸਮਸ ਨੂੰ ਤਾਂ ਚਿਕਨ ਦਾ ਬਡਾਂਗਾ ਬਡੂੰਗਾ ਕਰਕੇ ਤਰੀ ਤੁਰੀ ਬਣਾ ਲਿਓ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਤੇ ਦੋਨੇ ਖਾਣਾ ਵਧੀਆ ਹੁੰਦਾ ਕ੍ਰਿਸਮਸ ਤੇ ਦੋਨੇ ਆਲੂ ਲੈ ਲਿਓ 2 ਸਮੋਸੇ ਜੇ ਲੈ ਲਿਓ 2 ਪਰ ਚਿਕਨ ਬਣਾਇਆ ਜੇ ਨਹੀਂ ਤੁਸੀਂ ਚਿਕਨ ਬਣਾ ਸਕਦੇ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਜ਼ਰੂਰ ਖਵਾਇਓ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਆਪ ਨਹੀਂ ਖਾਂਦੇ ਮੈਂ ਮਿਲਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਫਰਾਈਡੇ 7 o'clock ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਮੇਰੇ ਵੱਲੋਂ ਤੇ ਗੁਰਵਿੰਦਰ ਵੱਲੋਂ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ